Vedi gol! Bravo!
Riba, zadaj! Idemo po palu! Dobro, daj, pomaknite! Da, bravo! Bliže! Bravo, bravo! Stavi! Svoj ga! Rahusto, naša! Noje, jako je. Zeko! Bravo! Čeriba!
Ecco portarlo! Radio, to je dobra! Dobre! Dobra, dej. Moćno, moćno, dej. Preko moćno, dej. Vaga, strujiš! Ne igru, loš! Dobre! Še! Padove! Še! Pusti ga! Alex,
Scarpelli dove?
Dajte do spito, ej! Do spito, se ne vidi 20 ljudi, ej! Lepo, lepo!
Štiri debili. Dobro, Miće, kaj si? Riješ se. Lega, ta še jedno da smrke, ne igra. Ja, petam, stil. Anche censura. Ptičke su. Ej, čuva! Ti po pizdu kuce. Tablo uče rekao. Bum, puknu tablo, ni počka, još je po hodu. Bum, bum, počka. Kaj se primni? To je Zeko igra. Zeko! Zeko! Zeka prijatelj! To Oskar! Cobra, Luca! Evo ga. Odnosi! Ej, mój os! Ej, spuszczajcie! Ukrywaj się! Če si li bi po 10 minut ne navi, ne bi rekli, da je samo hladno. Ne. Ti vprašam, pred nekaj vprašam, samo da je to. Gdje je onih boksa ti je požao zadnji smešni gdje. To je štoper Više Kobra! Pusti ga! Provi Erik! Ludo! Još! Ne baš, opet na njega!
Svinga! Ma che idiota! Ja! Šut! Še čeka. Deko, pol metra bi on stigao. Se ko je prišel, če zagrajo, Ja, Dino, mora ti flekaj mi naredi. Sve smo mizo, mora noter, znači se gore vidi nek živi. Daj! Mizo, njesam se dao, znaš ja sam odmah. Samo prepoznam prva rog od mize i mogu mi se pogledati. Kaj ćemo reći? Skindera. Arriva! Tua,
Zeko. Ajde! Tosek! Na WC-ju ili Jakovo, neke koje nove stari, ja se ja ćeš scena, pa na WC-ju, naš čin, u kabini. I samo skočuje, pogledaj šta se dešava. Vsi ga gledaju, razumiju, odgoj na sredini, razumiju prsti, kašljeni, kašljeni. Ja, pa se tam su ne, na koncu su tam bili pri oni su već zunaj. Ja sam im čolicu uvijek sam stavio onega Ninkovića. I samo vidim tamo njega. Čisto levo. Zakaj ne? Boga nije ja. Erik, bliže tom, Erik! Reci Gustavo, ja. Predvoj! Predvoj! Vedi kod asistencija, ja sam rekao. Kaj ta u stvari, jo? Da vidim. Maja! Gdje da vidim? Što peš ga kupi? Gdje da vidim? Deva. Da ga držimo. Ja tebe poznam. Gdje mi se Ciga. Ciga. Skupaj pa. Nisi rekao da je Beko si Jako, bra!
Nema penala, nema ništa. Skrivajte penal da mi gledamo. Stanec govori, več ko je govorila, več smo mi se smijali. Evo, Bajdi, ajde! Stiga! Ajde, Leko! Oj, ga bliži! Mister, makni se mu! Sam se sad! Čuvaj ga! Bravo, Nenad, bravo! Kristijan, bliži! Zašto ti govoriš normalno? Kaj si muto? Smijete si, idiot. Stavno, koma, loko. Koliko nije igrao? Ja znam koliko nije. Samo ne valamo. Stanovanje cijelo skunje posljednja desetka pogibao. Daj boj kurac moja posljednja. Samo čak. Ma boj me kurac, jer mi smo... Daj blok, kad se prišli dole. Pač ne vem, pač kar neki rekli si. Ja sam rekao da smo skregani, pač i da smo se On govori pride od Tuna i Nur. Gremo daj van i nogu. 10 uri smo i to nekali se vratimo. Ob 10 pa 3 minute smo končali zadnju igru.
Ne morajo mi nič, ne morajo. Jaz vam rekel, to je starem. Jaz se hoče pogovoriti z njimi na 10 oči in dobro. Sem vzel na kurec, stari. Prvo bomo povedali o tem, pa bomo govorili o kolesih, da dajo ven kolesa od mojih prijateljev, da mi... Ajde! Izgovor, da tle samo zaživiš njega prikaj. Skinderović je rekao, neki Včeraj prvič. Ja, ma zadnja tekma. On je glasao. Ja je bil, On je glasao. Ej, Baro!
će lik priložnika, povlečeš, ne. Dražili, ja već cigani. Prvi nas primali, sam dao se 20 centrom. Ne, o, stari. Nisu blekali. Igraju u napadu, 5 sezon su na meni dva valjda. Odigravam, dobi malo! A Juve? Na jugu! Problemi s srcem i njegove 12 godina.
jednu brabu, igrao u baletu, ne bo več, izreže glavu. Cela po vluku Štiri golce mi je. U slovenski ligi mi je 3 golce ne Ajde gol, ajde gol! Zdaj hoče, Real hoče vsem raditi. To je špaj. Abrila, neka Kepa Abrila, ne vem, nek gol. Onda je Kepa Bilbao. Bolj hočejo, Ronaldo je rekel, da hoče igrati za Bilbao. Ma Kane bo Real. Niti enkrat te sezoni. Ja, si se došli.
Ja, pa ne. Tomalić. O, to boš delal. V Barceloni, ko boš bil pred... Ajde, Zao, napali se malo. Kaj, stari, sam si! Na koncu spije, na koncu mi prinese Ma non sto scherzando. Ajde, pravde, zvučite naprej. Prva. Treba se staviti da bo celo živo tako. Ja. Samo da se vidi uli bagi. Stavi, dečko! Ma ne, pa jedan manj. Nije me pravde. Ne, isto te. Ovo ja sam vidio, pa bi imao isto koji dan. Ne, staro smo je neko svoje. Ja, evo, on, a še koga sam? Ja, njemu piše I tako. to pogodno, staro. Ne, crkva, eno, zelo črto i nema tamo. Ja, ma i noti mu piše u beli. Ja. Ne vem, neki je družina, neki je prijatelj. Bijela črta je kao mama i tata, ne skupaj. Ja, mama i tata skupaj i tamo je črta. Pet. Pa en, in pol je tudi najtanjše je prijateljstvo. Ma, ti si, vega, Ljudamo se, Naša! Prav kaj ti? Dina! Idem ja, pika! O, Pagar, ne Jolovca. Idiot! To je taj nesposobni. Tam si banka črna se ide. O, taj idiot. A bi ga pustil? Kaj ste se smijeli? Maver. Si lizal? Ambasadi? V ambasadi?
Niente, ne da nicio. Che io, dove sto bravo? Sbecco, sono scalati per entrare. Idemo je rekao i ono ne bo. 100% Zeko mu je rekao. Znaš smo izdjela bila bitna što mi rekao? Do. Kaš, da to se prav kreštenje. Bori se, ja! Igraje! Ajde, stavno, Dadija, stavno, evo! Ajmo, Bandija, ajde! Golda! Liga, sistema što se vidio. Ne, Kovačić. A taj Kovačić je tu. Ne, da vidim pisac čora. Kovački dan. Dej, pisa. A neki, ne
Ne, veš? Ne. Na mesto na balu. Napadar, glek mi i... Što te naučio?
Pazi! Leđa! Brave, brave! Daš! Nešto pjedra! Evo! Kakaš tu! Kozlo jebi se. Si toga da nije lako da stoji. Taj Kozlo Venga ga je, nisam ništa da ga boja. Kako je da? Gledamo da provocira, oni mu goreće da nosi mater. Gledamo Gabriel. Gabriel si ti sad počekaj. Si ne poupao, bolje nije kura. Kizer za prijateljstvo. Nisi čuo da ne pođe. Daj, Živi se.
Erik, meni se zaj! Mika! Bešlo! Tuna. Aj Tuna. Ajmo što ono ovo. Vladu, on je idiot. Seška. Čezgi. Bravo, Šagi. Velike idiote ti, ja. Moraš verjet. Ne bo nič. Ja. Kaj si ti smeješ? Idite, taj ga. Janja? Kaj zajem mene? Zajem košća, pa lej. Vorrei tu ti, che tu vorrei tu Čo Maxi? Šut! Samo bih. Samo po mojem da bo rekao.